Saya tuh kemarin tuh udah lama batuk. Saya tuh beli obat batuk. Air batuk saya tuh mari. Apa intinya biar tidak batuk lagi saya tuh. Ya begitu, biar tidak batuk sama sekali. Ya udah lama saya tuh batuk. Udah lama banget saya tuh batuk. Ya apa ya? Satu batuk tuh enggak penak sama sekali. Di tenggorokan tuh enggak penak, dimakan aja enggak penak. Susah makan aja tuh susah banget. Yang mau apa-apa susah sekali. Ya intinya mau minum Kijelit enggak enak. Ya begitu intinya enggak enak lah. Intinya enggak enak lah. Nah begitu. Intinya enggak enak sama sekali. Ya begitulah, intinya enggak enak sama sekali.